En todo el Perú. ¡Palmas y aplausos, señores! Presentamos con mucho orgullo a la nueva emperatriz de la Huayquería, Michelle Lima, y acompañando con la dulzura de sus voces, señora Carlita Molina, recuperando y revalorando lo nuestro con nuestros instrumentos tradicionales. ¡Vamos, conjunto! ¡Lazos de Oro! Y una vueltecita va, y esa vueltecita sí. Y una vueltecita va, y esa vueltecita sí. ¡Eso, mi corilazo! ¡Hombre valiente! Y ahí están nuestros grandes amigos Florentino y Huber Lima por Santo Tomás. ¡Échale! ¡Échale! Santana fiesta chayayamunda, Navidad punchaupa muyuyamunda, Paraguatanaitas guaturiyukuni, Chalina chuluypas istuñas kasha, Sahapallaysikani, Machayakamusun, Fiesta picaspaitas, Tusuyakamusun, Huayliya kia, huayliya, huayliya, huayliya. Santana fiesta chayayamunda, Navidad punchaupa muyuyamunda, Paraguatanaitas guaturiyukuni, Chalina chuluypas istuñas kasha, Sahapallaysikani, Machayakamusun, Fiesta picaspaitas, Tusuyakamusun, Huayliya kia, huayliya, huayliya, huayliya. Para mi padre querido, Nicanor Artemio Lima Patiño. ¡Salud, salud! ¿Sí o no? Roxana Condori y la pequeña Lisdenia Mendoza. Y somos 440 Estudio. ¡Échale, Johan Pizarreta! Chumbi vilcanos, kaypi purishani, Qhari lazos, kaypi tusushani, Sunquchaykita nanarichispa, Chaskaña wikita chakakachispa, Soltera, soltero, traigan más cerveza, Amachayakamusun, Sapanchis kashaspa, Huayliya kia, huayliya, huayliya, huayliya. Chumbi vilcanos, kaypi purishani, Qhari lazos, kaypi tusushani, Sunquchaykita nanarichispa, Chaskaña wikita chakakachispa, Soltera, soltero, traigan más cerveza, Amachayakamusun, Sapanchis kashaspa, Huayliya kia, huayliya, huayliya, huayliya. Y con todo el aprecio y cariño para los Cargullo, Renzo Sivincha y esposa Marisela pasa por Hoyo. ¿Y dónde está esa cervecita? Irineo Vaca y esposa Giovanna Sivincha. Vamos a brindar, vamos a tomar en nuestras fiestas. Y para el Cargullo, Silvio Laime. cajón.